Chavod Daat na, Rav Ovadia Yosef in ipi asei e, Helek Zayin a, gima gim nei ahi chu. Naobu kiban ho, copper T a kihet u. Halakha dungjuiya, isur gamur chu. Anu in, thina le hinna kikah dinmun a aum a le bou, hitobang dinmun a chu, anao, hapala ti chu nao suhlhah, alou le, copper T kibol ding mutar ahi. Chong chu, Arav pan adinmun avet ding, athum a thepna nei khat in, avet ding, chuting juiya chu phalna apeh a le bou, phal thei. Chuchu ahilou a le phal lou. Hia chuchu hetchil deh ngai ahi chu. Giur bol chaisa, hihen lang, giur bol nailou, khoh cheh ahi chu. Ibola, India langa um ho khenkhat khat na kian. India a um laise a hi koiman chate la eivahpi pouvin tin. Sel lhun teng le government sum eipeh peh diu. Eipeh peh uvem, 100 200 kan lou pi chu. Kizbat yelin chong chu amaho a dia kikholpeh in di sum ibou chu. Chate vahna kham hilou pi chu. Chu, isei nom u chu chi, sel kalhun teng cha tamtah kanei ding, government nei kithopi ding, jou thu chu. Chu khatna het ding. Anina het ding chu, sel langa um jou a, nao asuhlhah ahile, tolthat hi chu, achathat hi chu. Rav Ovadia Yosef in ipi hoiya kona jil dei chu. Vetsahna khat na, mi khat le ajinu nao avop ma, ajinu nao avop hi ajipa hi thi ding kon ta chu. Ipi asei e, tsavaa asun ahi chu. Kathi jou teng le, kachanvou hi akeh khat hiche kajinun nao, a-oi a um nao avop hi chang hen tia asut na ahile, chang ding. Kahung a, thil khat kachoi ta chu. Matana khat kachoi a. Nale, numei khat koma, hiche matana hi nasunga navop na naosen a dinga chu. Kapeh a, midang khat in hiche hi akibuhdoh ahile, naosen a kona chu akibuhdoh. Hiche chu halakha dungjuiya kitan ahi. Hichu apeng lhasa tabanga kitan ahi ta. Hetthem uvam adin pa chu peng na hi jong le. Hia chu nao suhlhah jong chu, ahing te leiset chunga ahing lai khat kathat ho tha na kina. Hia chu numei khat, anungah laiya, nao vop ho jeng in jong asuhlhah diu asur hi. Ajachat, jachat lou thupi lou pi chu. Anaosen chun hinna nei ta, hinna nei tan tin, acha atha chu, asuhlhah nge nge ahile. Ahung pen ahile, mihem jouse toh kibang chu, mamzer hilou pi chu. Gollhang toh akikhat khat toh kingai a, achonset hona kona, hung pengdoh chapang chu, abohna imacha umlou pi chu. Hetthem uvam, mekubalim hon he ngen, bnei nida duda seinau chu. Umna chu, bnei nida kiti, umlou lou pi chu. Ahin halakha dungjuiya hin vet teng leu, mamzer hilou pi chu ama. Mamzer hin ti teng le, mi khat chun asopinu asuh ngan. Alou a le, mi ji khat toh lungkhom a asuh ngan. Hichu mamzer kiti chu. Ahinla, nungah theng, na, gollhang theng, sutheng lou hon ta tua chu. Tua kona nao hung kivop chu, Am Israel te jouse toh khat chu. Theng hi chu, hetthem uvam naosen chu. Cheng nai hon hi jong le. Hia chu, asuhlhah ding asur hi a, chima lah lah a, akhanlet ding mitzvah hi nalai e kiti chu. Hetthem uvam, aboina imacha umlou ahi chu. Hichu koidoh leu hen. Chuchu ahi a le, copper T kikhai jong, kiset chu chu. Toltha kila chu. Shulchan Aruch in, Siman Kaf Gimel a, ti asuna Even Ha'ezer a. Koi hijongle, muchi mohse a chedoh chan chu, Torah sunga chonsetna phalou pen ahitai. Chuche chu copper T kitu ho jong. Ajipa toh aumkhom hon chan a, ajipa chonsetna aja, aja, aja abol. Ahetphah hon lou chu. Hiche ho chun, ahung potdoh muchi ho chu, hinna pe thei soh kei e chu. Hiche ho sese chu, ipi ti jeh a mekubalim hon ti asei uve, thilha lengnu amin sei ngailou chu. Hung ji a, hiche muchi ho chu akilah jin, ama le ama, tenau akivopsah ji e. Akivopsah jin, chua kona chu thilha peng ji ahi e. Ibola, ka arnona, banga hung sang jeng. Iti dan a, hitobang genthei kathoh. Ibola ka fit se, ibola ka gari se, ibola se da jong. Ami langa, hung peng tahsa hin nei jou talou nachate ho chun, tahsa nei jou nachate ho chun, a-engset pi chu. Nahetthem a athangset uve chu. Jerusalem a ti abol uve, mipa thi teng le achapa te hon ajui ngai lou chu. Ibola, ijo khat le tahsa nei thei lou chate ho chun, atham thei u ahi e. Chunga tha nei thei u ahi. Achu copper T to ding asur ahi. Kal vachomer chu, eiho, Israel a um ho dia kasei chu. India a um nalai giur bol ho dinga khoh cheh. Ibola, hitobang kiti chu, chas v'shalom, adin chu, thina hi chu. Mi tamtah kiti uve, kithi sam lou pi a ti mai chu. Ibola hibanga genthei natoh. Sum ijat na bank a lut vang ibola na genthei tei tei. Gentheina, sum jouse bei kei a um kiti hi thina jat khat. Hetthem uvam, hia chu, apa Israel hung ta, India aman pension nei nalai, vangpha thei lou, ibola vangpha thei lou, hai, bat kihou cheh cheh, bat hou cheh cheh na. Ipi dinga hai chu chu. Hetthem uvam, vang umlou. Thina toh khel a, thina khoto a, thina toh kibang gentheina chu. Hetthem uvam, step to to a jong chu chu. Hia chu, giur bol nailou ho dinga jong halakha um ahi.